Madam Cheupe. Kambuge no kwi. By the way, kwina ugiakinya nda mix bwambelewa na Kithoiri. But kambuge no kwi my brother, ki the national, ki the form, the ka constitution iria iri nkuru, Wabera ward yari na ward ili, yani kana councillors baili by then. Itwari na Kiwanjani na itwari na Wabera. Na antu barira Chaitani, ibo bari close na mwananchi than thaai. Nontu councillor kana MCA, i muntu uria very close, karibu akumenya door to door. But ki constitution iku ya kemanjire some, nikenda ward inia. Nkauga riria iringanirwo from Wabera mwanka Kisima ira ward imwe. By then, county council, through their chair, ibari na mbeca iria bombochira na asa MCAs. But thaa ii ki the government iriku, kana the constitution iriku, MCA no mbue i the same na mwananchi wa kawaida, tofauti mushara akuona na privilege ingi one two. Nontu MCA, madam, akia kwithira ena right kana ena share ewe. Thaa ii atithire tule maru mbere ngavana. Kwina kiuria nkwenda kuuria, Bwana Mithika. Uri mbetere nkathiria madam aru wamburanirie. No, aria nkuurie, tafadhali. Mburia. Ndenda kuuria atiri, kiu uu wa MCA akia kwithirwa ena mbeca ciawe. Tuwe, for example, na aria Meru, kwina ward fund. Yes. Ira MCA banenkairwa cia kuthithia maendeleo kiri ward ciao. Yes. Urenda gutwira atia kaunti-ini ya Isiolo? Uti mbeca ta iu, maybe MCA etherwa akitarirwa. Thank you, Madam Cheupe. Kambuge na uma na uma, Isiolo riria nkuuga uu, au nio nkwijite. MCAs betu, even a coin batona. Na ata batethacia wananchi? Kinya impeachment irari ku, ikwithira ba 15 million cha ward fund iria chakulukirwa ki budget for the last 3 years. Itoneka. So, ni ikulukitwe, so, lakini batikunenkerwa. Batikunenkerwa. Okay. Na nontu, i lazima bambegi ki ngavana, au mbo ba share yo. Ikio nkwaya na example nkauga atiri, ki county council e samani, ibari na share, wikakwa MCA ena ki, council ena ki, council na kuthithia ki, council na kuthithia ki. But MCAs thaa ii country wide, batina allocation itinga bageta ku beg. Even the Meru kenda bewa share, nukwona indo yana barwire. County irakarire ki vita for the last 2 years, kenda bomba gwitikirwa kau kanini kau. So, ikio nkwa kethira constitution yeku thaa ii ni ikosete challenges imwe na development ikethira iri yandi. Tu, madam. Thina ni ejire kuma devolution ni thirikari majimbo ikwia na njira imwe kana iria ingi. 99% ya viongozi baria tukuthura, antu aba bathura the professionals ki ngugi, bari one day the politicians. For example, in Isiolo County, na ndenda kuthikirika ntu ou. Madam, tuna experience ya madaktari. Baandiki batina experience. Nontu i family kana i supporter akewa majukumu yate mwegie. Kwina mwana umwe ndene Isiolo aiti kuguru. Isayu. Everybody hapa anamjua. Imbi bimwitire kuguru. Aitirwe kuguru nontu naekerwe iga buthuku. Ikija kurealize ka kuguru gukwora. Kuguru kwa iko itirwe. Last year, but one, mnakumbuka the madam aliyekatwa mkono? Imbi atumira itwa njara ibuitie. Daktari amwogere njara au, amwita blood, atari, atamenyere no waite, aramucokia njamba, amwoete, arakara 3 days, njara ira black. At then, njara irake egitirwe. Ndirigua mantu jaria ya viral, nya bukenda thaa itu ya chunguzi yario, na ni antu tukumenya na fulani fulani. Ii yonthe iretwa nimbi, ikwandika antu batina uwezo. Thina yonthe iretwi imbi, iretwi i thirikari ya majimbo, riria yeire kwatwika powers imwe ikuretwa on the ground, iria itabatire. For example, education ukethira ni yaire majimbone, thaa ii twithira twingite masukuru, uria tukwinga macibitari. Madam, point two, the contracts, antu ewa muntu uria uqualify, kana ena urito bwa gwita ngugi ira, ikeewa muntu for rewarding. For example, naweza peana example. Shule mbili za ECD ambazo zimerundiwa saa hii haijamaliza repair. After kujengwa vibaya na zikabomoka, kuna ile roof ilienda na upepo, mnajua hapa watu wa Isiolo, kuna hii ingine imesemekana iko Mbeni, saa hii inarundiwa afresh. Hii challenge yote ni nini? Ni kwa sababu ya the reward zile zinakuja kwa sababu ya campaigners na wale wengine. What do you mean by reward? What do you mean by reward? Urakwa reward ni atiri, madam. Uni ngiakuthi ndari supporter sugu wa Mheshimiwa Musa, arikia ukuluka, atikwilela capability yakwa ainenkera position fulani. For example, no nkuoti thaa ii, ndene Isiolo County, twina antu ba form 2, form 1, batina inya certificate form 4, Bandiki. Bakuria muchara jwa more than 200,000. How sure are you? I'm sure for. Na ingwitikia members, ndukwa namba iciambia kuringwa, ni ukwoni is the truth. Na kinja tukete thaa ii advisors. The 36 bara twariraira tukuanga bade na 36 advisors. No nkwira ura utimu kwithira advisor o ngavana, i one or two out of 36. Kwi bamwe nyota inya arithi ba nkamira. Indi nakura muchara wa advisor. Na ndu kamera ntegete, na ndi live. How now? So, kira nkwenda kuwa niki, madam? Kwina kiuria nkwenda kuuria. Yes, mburia. Ikwithirwa kwina auditors. Yes. Na ibeja, if I'm not wrong, eh? Yes. Ibethirwa bakija o mwaka o mwaka ku audit mantu jaja kwa, yes, ndene county. Then, nati antu baba batomba kwithirwa bakimenyekana kuri antu baandiki batina maratati, batithomi, and all that? Thank you, Madam Cheupe. That's why our governor, within 3 years, apiite senate 29 times. Yaretikiritie, na ku yararegete ku attend. Eti. Na yo, eti, senate ngwitikia ati mweri wa utheri, ku yura attend, na ku yararegete. Na ki yaratendete up to now, 29 times. Kwi mweri ete inya two times. Nontu bwa some issues imwe iria ukona twikuti nazo. Madam, kabuwe u. Riria nkuwa developed ni ira utwinyirie na njira imwe kana iria ingi. Uni ndenda kweana example. Thaa ii na the constituencies iria ciaciari ndene ya Kenya. Ibo bena allocation ira nini nkuruki bangi bonthe. Madam, kinya wara umite, Madam Cheupe. Ki constituency ira umite ntikumenya ni iriku. Utimenya wita more than 2 kilometers bila kuona logo ya CDF somewhere, either in primary school, either umekutana na basi ya shule, but in the 47 counties, ndiendombire inana na ugeta ukiona marks cia thirikari ura ciari mbere. At this time, devolved government yeyire na njira ya ubori, ti njira ya utethia mwananchi. Na ikio mtambia kuuga atiri, my dear. Iteyire kureta development karibu na mwananchi, ta yeyire kwebia kuruki. Nontu ukea kwithira mbeca ya bari tuku receive 7 point almost 8 billion. Na within 3 years, hatuwezi taja anything, anything within 3 years tuseme iko complete kutokana na the county government. Ni salaries na salaries ya taabu. Mnauliza maswali, mnaulizanga maswali? Sana tena. Nimesema hivi, madam. Even the salaries. That, saa hii ni mwezi wa 4. County workers batena muchara yo. But kinya timu ya agriculture, timu ya water, bara bonthe ke the national government ira bari mbere. Mwanka iba stable, ura mwarimu ati stable. Lakini nontu bura beire ndene ya county, challenges iciejere. Bamwe nya loans, thaa ii beyawa na conditions, nontu county no irie, county no irie kurea. Ikio nkuuga atiri, thirikari uria yejire, kikuthulumu nkuruki ekwithira ni ukuri. Okay. Ndiri uo with the experience ya Isiolo County, Thank you. na ngiopu ni wene the whole country. Thank you. Nontu those are the challenges tukuira. Thank you. Thank you, thank you, thank you so much, Bwana Mithika. Daktari Majau, karibu sana. Ukinyoterere, lakini karibu sana. Utwire mariitwa jaku na kiuria kiria tukuuria, turiuria kethira devolution iria twinio iria ikinyitie miaka 13 thaa ii, ndene county ya Isiolo, kethira kwi maendeleo kana achievement bwina cio iria bumba kuuga enyewe tumefaidika hapa, kana natia devolution ibutethetie agu, in short? Thank you. Thank you, madam. Number one, wanguge, I'm sorry, kwa guchererwa. I really wanted to be in time. When I ended up na tumantu kidogo, but I thank God. Karibu. Make it. Karibu. Mbitagwa Peter Majau, uni ndi mkaaji wa Isiolo. Isiolo. Na ndi mwanabiashara Isiolo. Mbugaga ndikwija Isiolo ndina a couple of years from 2006. Irio ndastep my first foot in Isiolo. Na kwona ndi ndacoka ndeta kairi ki ngugi, but I can say Isiolo is home. Okay. Na mbite kiuria giaku about devolution, 13 years of devolution. Mbuge antu baria babuganitie mantu ja devolution, babuganitie untu bubongo mono. Na uria devolution yebangi, kethira niu yaere implemented, tubati kwithirwa twina a wonderful country. Niuntu devolution yabangi kurita mbeca ciuma Nairobi, ciija mashinani. Cikinyira mwananchi na aria mashinani. Na baria babangite the constitution ni ebangi bwega. Mbuge devolution 13 years, I can say it's 50-50. 50-50. Yes. Kwina positives na kwina negatives. Pandisha mic yako kidogo, daktari. Mbuge twina some positives kuma devolution ikwija, but also ina challenges. Devolution ita implemented uria ibati kwa implemented. For instance, mbuge the problem iria twijiritwe twinwe nene around devolution, i gintu gitagwa leadership. The biggest problem ya devolution i leadership iri kuthurwa na ugi counties iu. Na you can bear me witness, ugatega county iria ciina atongeria babega, iciitite bwega. Lakini counties iria ciina bad leadership, icio citigi behind. Kwou, devolution ikenda work, leadership i gintu very key. Nandi gap imwe iria twinayo ki devolution i leadership. Nayo gap iria ya leadership atia? Kwina mikakati iria iki, kethira i kiongozi ja ngavana, kwi certain qualification abati kwithirwa nacio. Ibathingairua vetting nao bageta gwikia makaratasi jao kenda umba kurungama giti kia ngavana. Lakini ugeta ukethira nandi the corruption is deeply rooted. Muntu uria arita akagura certificate, muntu wa form 4 akagura certificate ya masters, akagura certificate ya degree, akabribe his way kwa IEBC, ageta agakurukua, ageta kurungama giti kia ngavana, wananchi bakamwa kura. Muntu uu atiumba kumanage county. Atiumba kumanage resources. Muntu okira o form 4, ari na mantu ga fake. Umunengere 7 billion, 8 billion cia county, umwire amanage, is a nightmare. Iu niyo problem. Pandisha mic. Iria tubati twithiritwe twinayo ya devolution. Pandisha mic. Pandisha mic, daktari. Iu niyo problem iria imwe twithiritwe twinayo ya devolution. That corruption is one of the thing, is the other thing iria ikuraga devolution. Niuntu nandi, those two things they cirita hand in hand. Corruption na leadership. Niuntu nandi viongozi bi kama corrupt their way into leadership. Nandi ugeta ukethira devolution uria yabati itethie mwananchi, iti utethie mwananchi. Viongozi bara betonya aria, nai bakambiriria to loot the resources iria cibati utethia mwananchi. Ugeta ukethira most of the project, they are only on paper. Lakini iti ground. They are on the ground, there is nothing. Weta on the paper, a lot of things ciri ii, anga barabara ithithua imelipwa, weta on the ground, ni heo. Kwi muntu wetagwa Morara Kebaso, mwona TV-ine, a very young gentleman, ethiritwe akira na certain TV show. Akionanagia contract cia thirikari na mbeca cia ugiti. We, program iria urakwona is a national, I can tell you, is a little kaia in Isiolo. Kira wona Murara Kibacho akionania aria, kwonania thirikari uria ikwarukiti project mbeca na project ikariwa na tiko kithithitio. The same pattern is repeating itself na aja kiri counties cietu. Ugeka ukethira ngavana na antu bawe ba imaratasi ja kuujurua obicini. Barabara ikeerwa kuuma ana gwita ana imetengenezwa. Makaratasi jakathithua, jakariwa, mbeca. So, corruption, we have a problem of corruption, iria ikuraga devolution. Devolution. Okay. Na problem ingi iria ndauga is about leadership. Kwithirwa antu twina antu bati qualified, nabo bariumba gutonya nontu bwa kuumba ku bribe their way. So, kuri, the question is, nathaumba court yumba kuamua atia? I went to school, ndetire school kuthoma. Ati twitite court, court yaamua, uni ndina degree, ka ntina degree. Ka ntina classmate baria twathomaa abo, ka antu baria twari abo cukuru, baria bombekwa muntu untu mwiji. Twari abo cukuru, we can be a witness. Lakini ukwona muntu academic, nini ciao cikwikirwa aspersion, mwanka ageta court, court itamu kuprove muntu ukweli. Nathomi kana atithomi? Nathomete. Institution iu athomere gaitumba kumira kiuga muntu uu wa kweli no iku nari murutwo wetu. Lakini menya rimwe ibakuuga, bakauga ni political. Nthomi, lakini ibukuuga ntithomi nontu bwina interest. Nandi, ikio kuuga we have a corruption, nio yukirwo devolution. Bamwe barite inya ki institution iu of higher learning, akaomba kumbribe nau na akaewa very valid certificate. Ki institution ii nene mono cia institution of learning. Ukona muntu nakumba kumbribe his way, no na akaewa certificate. Okay. Ni untu ena mbeca, ka ena position of leverage, ena power. Na ndi tu that nini imwe iri kubuta kuria. Okay. Ika kill devolution. Ncoke mbuge, Eti? The third thing, mbuge devolution yarega gutegerwa bwega, it's going to total collapse. Okay. Twarega gutake caution ya kurekebisha mantu jau, devolution iti gains iria ibati kuretera mwananchi, mwananchi aticiona. Thank you. Devolution ikaitite ku collapse. Thank you. I will give you a case scenario na county yetu ya Isiolo. Kwi gintu gigwitwa pending bills. Na ti Isiolo lakini every county, kwi gintu gigwitwa pending bills. Ugeeta thaa ii, pending bills cietu cia kuuma the first 5 years of devolution, baria bari the first governors, the second governors, na to the third cycle ya devolution, kwi gintu gigwitwa pending bills. Ngavana uria uri ku thaa ii akauga ikurungika mantu jangi jonthe aria pending bills ibiri au. Miaka ewe 5, guti gintu kingi omba kuria. The question ni atia marandu jaja gwa accumulate? Okay. Na county ni kuewa mbeca. Thank you. Thank you. Gwatirwa au, daktari, gwatirwa au, nikenda tumba kwita ki biuria bingi nontu bwa time, eh? Yes, ngicoka o njira iria mbanjiririe. Itwonete county ya Isiolo nithiritwe ina thina sana, eh? Nithiritwe ina andu inyingi muno, senator ibakurwa na ngavana, MCAs ibakurwa na ngavana, icho icho itwonere county assembly yatonywa na yaiywa into. On the other hand, inkukari kinya nao narua ndona ofisi nacio cia county secretary ciaithua. Ndoria nkerwa ni two teams, different teams, eh? Imwe ni ngavana, ingi ni ya wananchi. So, nontu babu bukumenya mantu ja nkuruki ni babu bwi on the ground, eh? Imbi yo yongwa yutuma gutwika kwina ndwa in between the leaders, mwanka kwatwika kwina, yani, gwakinya extent ya gwita kwithia, kuthukangia into bia county, na ni into bietu twingwa. MCAs bara baingi nukwigua, babaingi ibaukira kinya kujukia thimu, ibaukira kinya kwaria, ibaukira kinya, does it mean that Isiolo gutina freedom of speech? Does it mean that Isiolo gutina freedom ya muntu kwaria mantu jaria akwigua jamuinyite or something? Thank you, Madam Cheupe. Riria twetire kurene mwaka yo 2022, tariki 9 mweri jwa 8, twari na maratasi jatanthatu jaria twathuranaa nayo. Twari na kiratasi kia kuma president mwanka MCA. Na ofisi cionthe cieani ni katiba yetu ira ya 2010. Na riria twathurana, katiba ni describite bubwea na niete o mutongoria mandate yawe. Kethira ni president, aina kiwango kiawe kiria abati kuritira Kenya ngui. Kethira ni gavana, aina mandate yawe yaria katiba imwete kurita ngui. Kethira i senator, the same. Kethira ni MP, the same, na MCA. Uni kiria mbumbikia kuua, especially ndene ya county yetu ya Isiolo, kwina a lot of illiteracy. No mbite illiteracy, no mbite ignorance, no mbite kinya ukabila. Mantu yo yonthe yatirimana, lakini illiteracy ikaingia. Instead, mutongoria aria lainine ya mandate yawe yara abateru kurita ngui, na kwenda gukumirira ngui ya muntu ungi, nontu either nontu bwa illiteracy, nontu atikwelewa mandate yawe, na ara abati kuritira ngui. Na iyeya ikareta conflict of interest ki leadership ya county ya Isiolo. Vile vile mantu ya yeya ya confuse ukabila bweya bwa ukumira, kwatwika kwina ukabila bubwingi. Na riria ukabila bwijire, mandate kana mamlaka yakinyangwa. Na twerigirite katiba kethira ni muntu ya governor anenkerwa resources. Eya ikomba kwithira ikiudumia mwananchi ura amuthurire. Itwerigirite MCA, especially ba county ya Isiolo, kana mandate yera katiba yeete muntu witwa MCA. Ikumake laws, ikubwithia sheria, ikuthunga sheria, ikubwithia kintu kiwitwa oversight, ikubwithia kintu kiwitwa representation. Iku represent antu baria betire ati bamuthurire. But now, tuwe, for example, kethira ni ya MCA, akuulwa i mandate yawe ya kubwithia policy, ya kubwithia sheria. Thirikari itiritaa ngui na ibanga na nchuma. Thirikari iritaa ngui na sheria, iritaa ngui na budget, iritaa ngui na into biria birio, na biria bikulukitwe na sheria. Challenge iria twi nio, Madam Cheupe, ndene ya county ya Isiolo, itikumania na antu bangi, iriumania na muntu uria witwa MCA. Nontu batwi county yetu ya Isiolo, riria tukwariria mantu ya devolution, MCA abati witara akabwithia sheria. Gavana akwia kwithirwa uti sheria irio. Muntu uu akarita ngui, akarita ngui bura akenda kurita ngui. Right now, county ya Isiolo nio county iria antu bothuranakia mbecha na ciara, bakinthananakia na ciara. Ukaandikirwa receipt, ukathanania mbecha iria witate, na imbecha cia thirikari, mbecha cia ugoti. Gutina sheria, county assembly itareta sheria eku govern resources kana revenue ya county. Kwithira kwina policy iria ikuriiria mwananchi muri ugoti na kuriana njira iria baterue. So, kimbecha iria ikauthuranua kana iria ikeya ndene ya county cia utetheria kubwithia barabara, gwikira ndawa, kubwithia cibitari, kubwithia mantu ya education, gukethira mbecha iria irita ki muntu ciarene cia muntu umwe. Nontu bwa kwithira tutina mbi, tutina policy. Urenda kumini county buti system cia kuria mbecha. Tuti system cia kuria mbecha, Madam Cheupe. And that is Na ndimenya ni ngate mtendi ona nkira mbecha ndekira muko. Of course, ki revenues betu bara bothuranakia ugoti, muntu e receipt ciawe ijili. Wothurania ciaku, wekira mubukone, iria ingi wenda wikiria thirikari weta atia? Ugaikia. And this wananchi, they can bear witness that batu tu MCAs betu ibamambire mwaka yo mbere, ikwari na budget. Thirikari itaa ngui na budget. Itwari na budget ya 2022, 2023. Twari na budget ya 2023, 2024. Itwari na budget ya 2024, 2025. Yes. Na thaa ii tugulukia budget ya 2025, 2026. Tutaikua kinya ntuku imwe MCA betu balalamikire, especially MCA okwa nau mbumite nau abera twaromba iti. Taikua alalamikite auria atiri, sheria taikua ikitie mswada mbunge yo kuuria atiri, baatwi twina policy, tukirieti bill ya kuriiria mbeca cietu cia ugoti, kenda ciumba kuriwa na njira iria ibaterue. Ntaikua county yetu ya Isiolo, MCAs betu baretete policy ya planning. County ya Isiolo weta, withaira mburi nau, ukethira ngurwe, ukethira ekuru batandikite kinya barabarene. But weta ki county iria ingi ndene ya Kenya nontu ituliungaa, weta county inya, for example, ya Meru. Ukenda kwona antu thoko, kana into bia kuria, kana bia utandika, weta na ara Akoromone. Akoromone yetu Isiolo ukenda mogoro, Madam Cheupe, wethaira ekuru batandikite barabarene. Bamwe inya twabaikirua kio nontu bwa kwithira thirikari ikiakuya yau kikondoria ekuru bau bonthe kora. Imbi biaura, i policy. So, kintu kiria batu challenge iria twithiritwe twikulukira muno, i lack of good leadership from the assembly. Nontu assembly should set good policies iria ciatetheria kinya ngavana au na sheria ira. Kwatuika mwananchi na kinya mutongoria ura no twatane tweta kotini, tukathitanga muntu ura na kuuna mbi sheria kana utumira ofisi na njira iria itibaterwe. Thank you. So lack of policies, lack of good governance, lack of good laws in the Isiolo County Assembly. Icio itumite baatu twithira twi nyuma na kwithira kwina chaos inyingi, ndwaa inyingi itina itumi, na ciatuma mwananchi mukaji wa Isiolo akaaga maendeleo nontu bwa kwithira there is no good policies. Thank you. Thank you so much. Madam, igita tukithithia pilika pilika cietu, itwithiritwe tukibua complaints inyingi muno. Na iki atumi wi antu kwena arua, we wi munene wa ikundi. Na ikundi ki, ikwithiritwe kwina complaints that ikundi bitiutetheka ndene ya county ya Isiolo. Kindly nombe kwithirwa ukitweresera kidogo, kethirwa ugwe gikundi kiria utongeretie, nontu kwina ikundi bibingi, kwi njira bwethirwa bwitetheka nio, nontu yangi sana sana bwira wa bukethirwa buti ikundi ni butitetheka. It's true, ukethirwa utina ikundi utumba utethia muntu o muntu, lakini nao bwina ikundi na kingi kiyo na kingi na kingi na kingi. Ikundi kibi, kwibua government, both national na county, kwibio bakubwithia kutigira babo bugutethuka, kana kwibio bwareterwa inya murandi ini, bua at least ibutethukite? Bwega sana, Madam Cheupe. From my position, no mbuge ikundi ni birwa bigutethuka mono Isiolo. Lakini it is only word of mouth. Nontu mbeca iria jijaga ki county, imwe ni twiragwa jijite ku empower ikundi. Na tukajukia certificates iria turegistrite nacio ikundi, na tuka attach whatever documents iria ikwendeka. Lakini riria twaikia naria kiri office, especially ya women rep, nontu rip nao mbeca iu cia NGAAF ciijagira, especially cia empowerment. Ugetera urie kana ga mbeca itaejanwa, kumbe ka ciaejanirwe na kichirichiri. O ta uria waigua my colleagues bakiuga, kwi baria bafaidikaga na kwi baria batimenyaga ati mbi, kethirwa mbeca icio ikwona iriku. Mbeca iria iumaga ki national government irengete ikundi, especially through WEF, Women Enterprise Fund, kana iria ciari ku cia Uwezo Fund. Ndaumba kuuga iu ni ciatethagia indiscriminately. Lakini iria ciijite directly through the local leaders, ciegemeaga rutere rumwe rwa who is in leadership. Lakini nkauga, actually, we have suffered. Nituthinite mono mono, nontu mbeca iria nyingi ciijagira through leaders betu, ni iria itiriagwa. Tuge, for example, iria twitagwa cia affirmative action. Iu ciejaga ikaejanwa cie grant, na ikundi biria bika benefit kuma ki mbeca iria batiriaga. Lakini batu baria tukwona kumania na iria ciejite na njira cia mata, especially Women Enterprise Fund, Uwezo Fund, iu ni mbeca tukaria. Koguo tukwona ni ikundi bietu ni discriminated against. Koguo ndaumba kuuga, togu baingi bakuuga, it depends on who is leading where. Okay. Nontu baria bari local leaders, bakathikire antu bao. Na ni mbambiririe na kuuga atiri, politically, we have suffered in Isiolo. Nontu batwi twonagwa turi ageni. Ka turi ageni Isiolo, ageni baria kwi rimwe tweragwa ga tukaririte maguru tutaenda tusipende. Kwa hivyo nandi baria bari in leadership, they feel they are more protected than bati baria tutindi in leadership. Secondly, no mbuge ya kwamba kwabua mono, kethira policies iria iri set by the devolved government ni applyaga equitably. Lakini jiakinya aja ta uria baingi bauga, igakinyira baria bari who is in leadership. Kama gavana ako upande wenu, ama mlimsupport, mtapata kitu. Kama anajua ukweli, akuwa supported na, tuge na eneo fulani, mtakaa kwa giza. Miaka ile yote atakuwa kwa leadership. Okay. Kwoguo ndaumba kuuga Isiolo, actually devolution has been very, very discriminative. Kinya kiri infrastructure, kinya kiri employment, baria bonaga iti bia kwewa ngugi ni baria bari in leadership kana ba supportire that particular leader. Okay. Nontu I think they take record of who is where when we are doing the The elections, okay. Kwogu, Isiolo, actually devolution has not had its roots kuria ibati kwethirwa ikari kiri county. Okay. Ya Isiolo. Thank you. Bwana Mugabe, tugicoka aria twambiririe, kwina thina inyingi mono ciithiritwe iri Isiolo. Yes. Itukwona ngavana ibura mwimpichite. Lakini achokua. Itukwona kwina andu na senator, itukwona some of the mantu jara ombite kwithirwa akirwa na athukitie najo. For example, ikwirwa ena 32, 36 advisors. Ikwithiritwe kwina around the chief officers bakwirwa sijui 31 or thereabout, kethira nti wrong, eh? Nandi wi ndi mukari no ndiciuria atiri, 36 advisors. Babwe, county Isiolo te kinene mono. 36 advisors. Imbi advisor baba bonthe bethirwa baki advise. Number two, 31 chief officers. Ingui iriku chief officers baba bonthe bethirwa bakirita nontu, I'm very sure, ki government ikwithirwa kwina department mwanya mwanya, but very few. Teka ciethirwa cingei mono. 31 bari bethirwa barungamirite department ikari. Na thina ici cionthe nandi ciambiriria ariku nontu igukwoneka kwina mathina jamaingi sana ja kunikiri na jaria ja kulipuka thaa ii? Asante, Amiru bau atiri, mbiti iriangire ii matu yataibua. Ntikumenya ka uriigua Kimiru kiu. Yataibua ka yaibua? Yataibua. Okay. Mbiti iriangire ii matu yataibua. Indi aringi kura ba Isiolo ni umwe na ngere ii matu yataibua. Nontu uria baringire kura cio, baringire kura ki muntu uticia Isiolo, muntu okuretwa narua. Au nio thina yetu yambiririe. What do you mean by kuretwa narua? Ti mukari wa Isiolo ari MCA o Nairobi. Yes, yes, na ari MCA Nairobi. Ibo nkuo kareterwe. Okay. Ngakwa kalono kangi ngikara kuthiria, nkwira urareterwe. Lakini indi nontu mburia kiuria, ncokie kiuria direct nontu ndi muthomi. Nkwire riria twathurire ngavana, ingwitikia ini ndamwelere ii aria mbere ria kumwira akuthukia. Lakini riu senator na speaker uria bakurwa noe, na bau bangi bonthe, na ma MCA baikunikaira muringiti umwe, kwatwika ini black sheep e county Isiolo. Nontu ini ndamwikirie ngavana, o riria athura chief officers bau, ini ndamwikirie kotini. Ndiwikia ngavana kotini, ndamwikirie nontu bwa mantu jatanthatu. Ndaugire ena chief officers babaingi sana, na ndaeana na example ya Nairobi na Nakuru county inene, na Meru, batwite na chief officers 32. Ndacoka ndauga ki chief officers 32 bari babaingi, na ndauga batina gender equality, two thirds gender rule, na ndauga kutari na antu ba disability, na ndauga kutari na minority bari kuo, nontu katiba ya Kenya nionanitie minority ni bau, i Kenyans of Indian origin na antu ba El Molo and what have you, na, you know, na ndacoka ndauga kwi antu bekirwe ki list iu kenda baongeleka, bakinya 32, kwi antu bata applyre chief officers, batetirwe interview, batabwiririe interview, lakini bekirwa ngazetine baikua mbunge ya assembly, bakulukwa ba chief officers. Is it possible? Ni ndetire kotini. Na ndatable everything na mariitwa. Na result ciao. Na babeterwa utuku. Ungodly hours. Menya gwakuruka thaa 12, bendera kainama ya Kenya. Tima, na ate bukwethia utuku, mbunge thaa 4, gukulukia antu. Nontu ibaibirwe ngwita kotini, they were being served in the morning. Itwaambire mieri 9. Lakini, nontu Kenya utina mbecha inyingi, utiumba kwamba na ngavana nontu nara mbere buru ndachanjitwe 280,000 i wakili. Ndachangirwe, antu ba Isiolo bachangire mono, banchangire 20,000. Lakini Murungu natethirie ndaria na account yakwa. Lakini twamba na ngavana, ndaikia kesi Nairobi, Milimani Law Court, Manani Court 11. Ngavana eta abwithia mantu nara, baongana, kesi ekwa etewa, ndamithia ata ringi nontu ndaria wakili, yaikwa Nyeri. Baadaye, after 9 months, gavana ayukire helicopter, anthiata mwanka ndene maili 7 kuma Nairobi. Ambira, "Kukurwa nani kana gukurwa thirikari ekwa?" Na ndamwira ngavana, uni tuthicenie, ka ndakwira mantu ya nkwona yatikubua, na ndona utiumbibua, na ndona assembly itiumbibua. Ikio tumi ndetere methene haki. Later, mantu jau yaiyire kutuma ngavana a impeached. Kou uni mbua ria kio ainthikira, na kio assembly inthikira, tutikithwa tukinyite ariku ka kwithia obisi na mantu jau. Kingi ankwenda kuua, thaa ii ukethirwa wina mucii oku, wina nyumba, wina muruti ngui o nyumba, wina muruti ngui ukaria nguku ciaku, na tuge ana baku. Ukeya ukethira nguku ciaku iciurire cionthe, kana ni iturire amwiria. Ugweta kuuria ana, ugweta kuuria muntu uria maid o nyumba, kana ugweta kuuria muntu uria undelegatite mantu a nguku. Uketa ki muntu uria uchabie nguku, nontu noe rurire kiu. No bati kumenya na nguku iri. Kou uni ndiua, kinya kwi tukua mantu ya ngavana, nu wina chabi cia mbeca cietu cia Isiolo County? I Minister of Finance na Chief Officer of Finance. Bakalanywa, bakawata watu kidogo, batwelesa ina baikirie mbeca cietu. Kingi, ri inkwenda kudiffer kidogo na Karithi. Ndienda kwira Karithi, minyana akwa tu tuti Ikuyu, lakini nontu ndathomere nthi ya Ikuyu, ndienda umwira Ikuyu kiambira cia kwora kiongo, kitiambira ciana na munyinyithene. MCA munyinyitha. Kiongo kia county ngavana. Ngavana o Isiolo no abatitwe kuminya mbeca cietu cia Isiolo ri, ciayukua ri, ibatitwe gukara atia? Ti MCA. Nontu ngavana no kinya uthuura minister o mbeca. Nkwenda kuuria kiuria. Mburia. MCAs, itwicie MCAs ibo watchdogs cia ngavana. Ii. Na ibo babati kwithirwa baki oversee what is happening in the county. Yes. Ukia kwithirwa ngavana nakubwithia one, two, three, na ibakwona gutiagirite. Lakini gwatuka MCAs bara batikuuria kiuria. Na muntu uria nandi ngavana atina anybody to answer to. Of course, si atafanya venye atataka. Ima, na ikio kitu nio ndwetwe nio indi. Ngavana mbere abelere mpempe iita riria ria gukulukia chief officers utuku, na bara batibwithitie inya interview. Nukwigua? Bamukulukiria. Kinya ndaria ara bagimwikia Senate. Bakiuga ni antu babaingi. Ni antu babaingi na ibo baringire muuri bakulukia assembly. Kabomea ndene ya miaka 3. Nukwigua? Uria bakiuga, kina u bakiuga na ba mislead riria baretera antu batethia atia, bata applyite. Lakini kwi bantu baiba baingi na ibo bakulukirie, bakiurwa inya mpi Senate. Lakini indi, uria nkwenda kuuga, as in the governor, ki MCAs ba, nontu tayari bo bakwithirwa baikira na relationship e ngavana, bakiuga ngavana akatwa kintu, ngavana akatwa, tuti mu challenge na mbi. Muntu, wira wa mti ukunje ungali mbichi. Muntu auma nkundi, muntu akuria nkunyu, nukwigua againya ya nguo, riria abaringire kuu, betere bakulukia impeachment motion, basainire bonthe. Lakini riria eejire na nguni ciake, baunangire assembly, bayukia Hansard, bayukia everything, baeta senate bati gintu. Beengirwe simply because the governor had mobilized and broke the assembly. Na ikio gitumi batu tukurira na senate. Au sure ayu ni yeye alifanya hiyo kitu. Nwe. It is true. Ankuurie, nuronere raia kinya umwe awati icho? Ibwe Meru County bwararie baa bawetwe, ibao bawetwe. Ni antu ba ngavana. Ni Minister of Finance, ni speaker ungi ba nkwigua uri mwita Speaker Mbonoko, nukwigua? Nontu bwai, because antu ba iba ngavana, ibo bawatirwe i borithi. Nontu borithi iteyo ngwata. Kana igwata Mheshimiwa Karithi. Nukwigua? Thirikari ni ikumenya. Lakini keki nakuo kidogo na ka something. Nukwona? Mpempe. Indi uria nkuuga, uu ndienda kuuga atiri, thina yetu areri turi antu ba Isiolo, ka twaringire kura tutina mathabu, na no nkwona uria twitite ringi, twomba kuringa ringi tutina mathabu. Nandi baringe bena mathabu. Thank you. Mheshimiwa, tukija kiwa, ka tukumatuka biu biu, nontu nkwirwa tujukie break nyuma ya ndagika o 10. Mheshimiwa, itukwirwa kinya nurses, nakuja kwako, nurses kinya bo ibethirite bakigoma, nontu bakwithirwa batiri mbeca. Nontu bakwithirwa batiri mbeca cio, like, 3 months or so. Pia kinya baba betawa community, yes, kinya bo ibethiritwe nabo batiri around 6 months or something. What do you think should be done? Nontu ni untu antu baba batiri mbeca ciao, na mbeca cia county, of course, no ikwithia ndene ya county. Ibubwega mono, Cheupe. Bwa mbere, ni uri nkwire kairi, ministry iu ibwiri kwa devolved. Ini ibwiri kujukwa i thirikari kairi achoka thirikarine. Ya health. Saba, ya health. Nkwire mantu ya health na lands. Ana untu itajukua, na ati kubatiri kuthithua nontu iri aturi. Iri aturi. Nio mbijite au nendi. Antu baba bonthe, riria mbeca cikurugwa inya assembly, indari MCA imbiji buria ikurukagua. Kwou antu baba, ibethwa michara yao ikurukitue. Delayment ija ki o batwi ki thirikari ya county government. Itibarite. Kinya ki michara yonthe no baburi kwithwa bairiaga. Na ibio biutumire uyu angikwira aja, ngikwira nontu bwa ndaktari ni antu bamwe muhimu sana. Na riria baethirwe devolved, ibio biutuma wona bakiumia baigoma igita rionthe, ananchi baba bakaumia, bakotha batikwona cibitari, batikwona ndawa, batikwona mbi. Nontu county iciaere corrupt. Muchara, yeah, yo tukuriria. Sawa, sawa. Indenda, watega mantu ja salary jeu, ni tumi tayari i thirikari kuu. Yetha budget ni ejani. Na iyo biatuma wigua kwi muntu umwe opendekesete ki seneti, akiuga inya michara ya antu bonthe, inya baria bai county government, ni riagwa i national, county government ikareterwa michara ya development yaki. Development yaki. Nende ibio biutuma gitumi ukwona itikurika, nende ikwethwa kwina mikuchani eu. Ni untu gukethwa kwina mikuchani na mbeca itiijire. Mikuchano ija nontu tuge tenda gwicio ithithitue. Bilioni 2 ikwija. Nontu ta mbeca inenganirwa cionthe. Kwi baria bakwewa priority ya kuriwa mbeca ici ciao. Nontu ibaugite bagacoka ndebo nyuma bathithia uria bakathithaniria. Na nende ethwa gwatuika kwi ibio bikanenganirwa ndebo nyuma. Nende uwe ukareanga mithika mbeca ciawe, kenda nwareta biawe biria akureta. Mithika na tenda bue milioni 10 kaa milioni 20. Auge, "Ndea ciakwa uni ngakurumia milioni 5." Na indi bakamba kuria baba bonthe, babu butigwe butiri michara. Okay. Au nio mbeca cia salary ciuraira. Nona UHC batiri mbua, jaba icio batiri mbua for the last 3 years. 3 years. 3 years. Na no bakwita ngugi. Na indaigua mbeca cio inya bareagwa mbeca kidogo sana. Indaigua mbua bareagwa gintu 5,000, I think. O mweri, 5,000 10 au we. Na watega ki 3 years, tayari mbeca no ciijaa. Na mbeca cieja, menya ii dhuluma. Mbeca cieja kuburi kwamba, ketha i salary, ananchi baburi kurwa salary yao ikebera. Biria biatigara, bikagairwa ananchi, bikagairwa ki development iria ikwendekana. Kwou au nende ibio bitumaa wona jaria maingi kwigwa na vikwazo, nontu mbeca ciitumirwa na njira iria itiagiri, igeta ikaibatwa ndenge, antu aciita ki the Ngugi iria ibatere gwita. Ngugi iria cibatere gwita. Okay. Exactly. Bwana Mithika, kwina stadium, eh? Mbijirwe moti ino akiuga buti kinya kiani gia utethera. Kwina stadium iria ara ikwirwa yoki miaka kathumba. 16 years. Hey, devolution ina 13. That means No bari kuo. Okay, so, no withirwa ugitwerezera pengine, do you think mikuchania iria yumbite kwithirwa iri ya ndene county ya Isiolo, no yithirwe pengine ni iretete thina yonthe, nontu inkwona kwina thoko, store ndiarore yambirirwe na itigirirwe, kwina county headquarters, nimetoka huko leo nimeangalia zote, nitigiri kinya yo itwire au uu. So do you think ikwaga a good leadership, ni kwithirwa muntu ena interest ciawe wengwa, kana ni kwithirwa nontu bwa mikuchania iria yumbite kwithirwa iri ndene county ya Isiolo? Thank you, Madam Cheupe. Kwanza, kabla nifikie kwa hiyo question, utaniallow niseme kitu moja, Kwa dakika moja tafadhali. Mbuge point imwe aki concerning na MCAs. Number one, singetaka tupeleke blame kwa MCAs. MCAs wamelia from the day one. Na si hii regime peke yake. In terms of what? Wanalia kwa Ndio nakuja. Wakati wa Musa, tunakumbuka wakipigana makofi na kung'oa carpet ndani ya assembly kwa sababu ya leadership mbaya, baada ya kupitisha some, unakuta wamepitisha bills, lakini ifanyi kazi. Na hiyo ndio hali tuko mpaka wa leo. Na nipeane mfano mzuri. Madam Bessy, umemuuliza kuhusu the groups. In 2018 August, MCAs walipitisha bill ya trade na ikawa lodged on August 2018 Catholic Hall, ikiwa na 40 million by that time under Kinyua Shalom. But tangu waipitishe, kuna member yeyote ameiona hiyo pesa ground? That means MCAs waliplay their role, but the CEO wa county, who is the governor, haja implement. Nimesema hivyo, kuondoa lawama kwa MCAs. They are playing their role, but the governor, kama hayuko na hiyo hamu ya kufanya, MCAs hana la kufanya, because hana account ya kuimplement. Two, my brother, ningeomba niseme hivi, my sister. Issue na revenue. Our brother mzee tumemheshimu sana Mwandethiribi. Akiwa finance, 2018 plus the regime ya MCAs waliokuwepo, walipitisha bill ya the way ya kucollect pesa. Waliplay their role. But ilifika extent ya kutaka kumtoa uhai. Mnakumbuka? Na hata anakiri hadi waliokimuuliza. Mzee ilibidi aresign, aekelee kwa sababu ya leadership mbaya. Ameplay his role, MCAs wameplay their role, but kufika kwa implementation, haifanyiki. Na kwa sababu aliforce, na akataka pesa icollectiwe na ile njia alitaka. Nontu tukaria ma Meru, uraunire ofisi ya ngavana, Mwandethiribi. Ni MCAs kai ngavana aunithirie? Nu waitire document cionthe na laptop yonthe kuita interview by that time? Yari amuri ya ngavana, nontu system ikwija online, iria igatuma kintu kionthe kionekana. Mwenda ekwona ketite okwo karesignire, na aitire as assistant finance just one year, na araumirira. Mbuge atiri, my dear, kuringana na Isiolo areri, the MCAs betu bagikurukia the 31 chief officers, tibo bakurukirie community ikurukirie. How? Atiri, saa hii hapa ninajua delegation nyingi ile iliandamana ikiambia, "Tunataka wetu, tunataka wetu, tunataka wetu." Kila community ilisukuma timu yake, ingine ikasukuma yake. Na kwa sababu gavana, nontu mwe atina akili ekumenya sheria na ati umungaindi, nontu atina advisors, bomwira utibatirite ukuluka 18 chief officers, arenda up to 31. MCAs are politician. Community ikwiyekamatite Musa, the same day ikwiyekamatite unu yomure, lazima baba kuruke. Kuna kiuria nkwenda kuuria. Mburia, madam. Uni kulingana na knowledge iria ndi nayo, Yes, please. Chief officers betharwa bakibetwa ni MCAs. Yes. Koguo ndombira antu baka bandikirwe batibetetwe ni MCAs, bareja tu na barandikwa na banenkerwa maratasi Thank you, from nowhere. Madam. Wambiririe ukwira atiri, ndene county yetu ititana qualifications, itana rewarding. Kwou weja ki Mutiania na kwenda kwa rewarded. Muimenti na kwenda kwa rewarded. Mutharaka Nithi na kwenda kwa rewarded. Weta kithe Borona, ina mirango imwe, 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 mandiricha nkuruki ya 15. Somali the same. Na riria beejire na tukundi tura, baatu tutwingwa ki our MCA ureku, twamwaikirie bathatu out of 18. Boro Somali ni eejire a banana. Bangi ibeejire na 10. Nontu nwe bukwithira atina nowe kumenya atiri, kwina sheria yo mungai ikika sawa, MCAs batithitie ki county yetu nini. But constitution iriuga atia? So, even the communities ichechangire pakubwa ku pressure MCAs, i lazima utukurukirie ng'ania. I lazima uturairi ng'ania. So it was a mess from the community, MCAs, bachoka bethira ngavana ng'ondu, eyukia bura bia kari. That's the problem. No. Kambia case study. Hiyo ni wadi kubwa, hiyo ni wadi kubwa. Hiyo ni wadi kubwa ya kuita mheshimiwa wako. Yes, so that's your own opinion, eh? Uri mbitwa Ntongo. Alafu madam, kanchoke kiuria giakwa, kanchoke kiuria giakwa. Two, kando ndi na interest ya community. Ikwarinya na interest ya biashara ndene. Kenda omba kumbalance the communities, na pia aomba kweya nabo na baria bakaomba kureta kintu methene, urethira namba ni mbastire, nontu kinya thai tukaria uma. My brothers, Aislam betu, Somali. Kumba kwithira the numbers ya vote iria benacio, na mirango yo kwithira bena chief officers banana. Tubaitie ibari to mubuko, tiki numbers. That means inya mubuko ili determine a lot. Kwithira twina namba ya exaggerate nontu bwa atiri, rira ngavana yake wi lazima ujuke una ndina ki, ayukakie tu agekira, nontu nwe kuua, na nontu na miote sheria muria. Kanchoke kiuria kiakwa nendi. Second imwe, please. Umburirie stadium, ni kiontu ikari urekari. Stadium ikarirwa nontu bwa atiri, my sister. Number one, stadium itirambiriria thaa ii. Yes. But uti every regime iteyekirie mbeca ciayo cionthe. Regime ya mbere yejire irekira mbeca iria yekire, na bararikia kurea, na but went on the ground, ikari o uria ikari. Arare, uu arairia fence, ararekania nio, na arauga kurekania stadium. Na mbeca irauma, na irariwa. Second regime ireya. Iraka kauru karia inya thaa ikawita na ruo. Ukia wita ki the county government. Already ni iriite mbeca. Iria ukwona ciikutwa thaa iki thirikari. Stadium iria nio irariwa i that team, iraria cio irekira mubuko, but on the ground, hakuna kitu. Utikio kiafanyika. So, kira nkuwa ni atiri, madam, ngugi tikwete maratasine ketiti, maratasine ngugi niti. Na ikio ntukona mwanka thaa ii, no through years ici kwaremekere kwendelea na county tumba kuallocate mbeca ingi. Nontu the control of budget na kuonania we nariite mbeca cia stadium severally. Ikio ndira kujuku i national government, yes, through the senator, na thaa ii ithithua i national government, nontu iria ingi icietire irinyene, tutiumba kumenya ikorouma ri, kakethira cina muthiatire. Nontu bwambi, kambu ebona ndiwangikira, even our courts are corrupt. Nontu kia kwithira iti corrupt. Issues iria ciitite kotini, tora my brother Mugabe omba kuua. Issues ici witiga kinya mahali. Ni last regime. Interpretation ite kotini. Na kithe community ni echangire mbeca wa madam mbeca ya treasurer. Tureta koti Meru. Nontu bwa uongozi mbaya. Twetire barabarene, madam aitire iria cichangire jamii irathira, arambia gwita ciawe, turacoka miukone ewe, na koti ni kwona ukweli. Bui wamba, bu ni ukora, but yaene gwae. At the end of the day, inyuo mburia tumumire kotini, njumba ukwira nontu at the end gavana eterera rukiawa lawyers, baracoka on his side, inya tweta kotini utibo, mbeca ni ithirire kotini, ka twakinyire utigana na gavana, araria miaka yo urarire, araijitira. Thank you. Uwe ku the same, thank you, nongo akendelea kuria, mwanka na Murungu atwonekana, nontu batwe, Ngai natwe mwanka thaa ii. Thank you. Bwana daktari, ndagika imwe, lakini please no thinkura tujukie ka break kidogo, eh? Yes. Kenda tumba kuwata biuria kuma kiri athikiria na ategeri. Yes. Kwina mantu maingi muno ja kwirikana mantu jatukara unomo. Like, wolele menya nukwona kwina athomi babaingi muno ndene ya kaunti ya Meru, kwina sheria, kwina koti na kwina everything. Lakini igukara yaka muntu aremete kila mtu. Nontu nandi mbeca ni kuriwa stadium, ni kuoneka stadium ni ciikiri mbeca utiici ciaritwa. Headquarter ya iria nkwona, iria araura the same. Thoko ya iria ikwirwa ni aki miaka ngana iana the same. Ngavana uriku naugite atonya, aketa akithirikairia mirandi yonthe iria yari ya former governor. Lakini mirandi iu ni ikwonekana yonthe, uti murandi jomba kwithirwa jukithikirirwa. Then nati antu bakaomba kuthithia, nontu ukia kwithirwa muntu nakwija akaria mbeca that much, na still uti itagarire kujukurwe muntu uu, then what happens to mwananchi wa kawaida? Thank you, thank you for that question. Kambuge, Isiolo aria ikinyite, I think, uguo kuuga nukari no ukwona site Isiolo uria ikari. Yes. Mpambiria aria mbuge twina assembly na twina executive. Assembly ngugi yao iku oversight executive. Yes. Executive ngugi eyo ni mandate kurita ngugi. Kwou ngugi ya assembly igutega ngugi iria executive ikuuga ikurita kana ni Ni kurita. Ni kurita. Na riria bonere executive iji utikia kuthithia, i mbeca cia wananchi iguporwa, irio bandecidire batwika tu impeach ngavana oo. Na au nio ndwaa Isiolo yambiririe, iria ukwona aria assembly. Nandi gintu gia kurigaria, nwonere the destruction that is there ya mali ja public. Yes. Mbeca cia thirikari cienyangitue, nyomba cia thirikari kunangwa, nyomba cia thirikari kuithua. Tukarigwa kethira ri, ka gutina sheria ita ngugi ya kugwata antu bau bakwinyangia into bia thirikari uu, na mbuge ndweu yambiririe niuntu nandi ngavana akwambiriria gwimpichwa, irio ndwaa yejire between the executive na assembly. Ndwera ni ya executive na assembly, na yumanitie na impeachment. Lakini ri, activities iria ithithikite aria ni activities cia kwinyangia mali cia thirikari na into bia thirikari. Ka thirikari ri itina, ina arms cia thirikari iria citaa ngugi iu cia investigation, kugwata akora baria bakwinyangia na bagastangwa. Imbi igirite Isiolo antu bau bagwatwa? The power of money. Na iria nio mbitire corruption. Niuntu ngavana wetu acorruptite system yonthe. Na mbuge ngavana uu ni nti umuthura ni antu bomba, ndomba comment uu bakona ja ndi against him. I'm on record, uni nsupportete thirikari iji ikuthurwa urio nontu itu twamithurite. Na indari very optimistic na thirikari ii tumithura. Niuntu ndaiji ngavana uju aumite Nairobi, na akaranitie na antu bonthe, Nairobi ni antu bonthe. Kwou ndategete muntu we enlightened, muntu enlightened, wina knowledge yumba kurani county. Ndatega tureteri muntu kuma Nairobi, muntu wina karanitie na antu babaingi mono, umba kurita ngugi ya Isiolo. But to the contrary, ngavana uria twi noe, I cannot describe him. The level of incompetence ya ngavana wetu, thaa ii ndene Senate ena 35 audit queries iria ciumite ki audit report ya auditor ngavana. Kinya imwe uti a respond satisfactorily. Eta agachokua, eta agachokua, eta agachokua. Nandi ngugi ewe igutumira mbecha to corrupt the system. Na iki atumi ukwona Isiolo ikinyite au ikinyite. Isiolo thaa ii tukwaria ina assembly ijiri. Kwina assembly Isiolo aja, kwina assembly ikwenderea o Nyiru. Isiolo county ina speaker bairi, ina speaker uria uri a Isiolo, ina ungi o Nyiru. Isiolo assembly. Kiuria nkuria. Yes. Iu i nau ageta. Undu Nyiru. Undu Nyiru. Yes. Hiyo ni gani? Na hii iko hapa ni gani? Nandi, iji iri aja ni speaker ba MCA aria ba assembly yongwa. Ngavana na createre assembly yo Undu Nyiru. How now? Apisha speaker owe, apisha clerk owe, ena MCA bawe. Is it allowed? It's not allowed, no. It's wrong. It's wrong. Nandi, ikio tukuuga batu aria ikinyite Isiolo, tu revoke article 1, tujukie power yetu turi ananchi. We repossess back our county. Tu revoke that article 1. The power belongs to the people. So, urenda Nontu sheria itigwita ngugi itutethia. Daktari, urenda kumbira bunge iria wambira niyo ya ukweli? Yes. Na iu ingi niyo ya Ngavana. Ngavana. Yes. Ni riku ikuritira antu ngugi? Na we wengwa, igita riria ngugi iria babateri ikurita ri, iria inara ni egaita? Ipararero, ipararero. Utibio bikwendelea. Utibio bikwendelea nontu ri, ngavana niwe wina resources cia county. Ena aya. MCA nabo bari assembly ya Isiolo baria bathuri, baria bena the right speaker. Kwou, gutikio gikomba kwendelea. Iji ibuta ni kubuterea kuma June, kuma June impeachment ikwambiria. Gutikio kiendeleaga Isiolo. Na iki atumi biuria biu ukuuria, they are very critical questions. Ni untu ri, nurses ibagomete, CHV ibagomete. Doctors. Do you know nurses ya antu ba thirikari Isiolo ibandigara au the sababu ni untu ri, ugwe wina loan. Nurirwa muchara, mbecha cia loan cigitirwe, ciri kabirwo from the salary. Yes. Lakini itiraikwa bank cieta kuria, ina mbecha ciaku cieta na icigiti cia loan. That's the question. That is the question tukuuria. Statutory deduction, NHIF, NSSF, it's recovery SHA. It's recovery from the salary. Ukuriwa salary. Lakini deduction hii itireta na aria ibatere gwita. No gwita na mbecha iji. Hata ya KRA. Nandi, ikio tukuuga atiri, sheria ni iremi gwita ngugi Isiolo niuntu ngavana wetu, number one, e at a position of privilege, nandi arita aga corrupt the security line, a corrupt anene bonthe ba security, a corrupt koti, a corrupt judiciary, nandi ikinyite twauga tatu twi raia. We want to repossess back our county. Tutitaga county yetu i collapse. Bukiona? Nandi tukwenda kurivuku the power, article 1, we take back our power belongs to the people. Twone, kethira county yetu icoke national government, imanage national government. Thank you. Mwanka turinge kura 2027. Thank you. Madam, thank you. Kwi kiuria uririe na ni keti wa hanging woria atiri, how sure are we in governor unire assembly? Ikio nkwenda gucokeria nkwira atiri, we are 100% plus. With in governor unire atiri, with evidence or without evidence? OB ya 10th June ni ripotete mess ni imwe ya into biria biaiyirwe in assembly ikubomorwa kana ikwiywa, ikunwa. Kwina nguo cia clerks iria ciaiyirwe that day in assembly ikunwa. On Tuesday, nio twonere kamati undu nyirwe rituro, na nguo iria cio ciikiri i clerks. I clerks, bara ba murengo nyuma. Okay, thura batumire ingi karibu. No, no, no. Mess. Yes, nguo no batume, madam. Yes. But mess yeyanagwa from the Senate. Na kinya batu igwita ka twere tumekilemere again. Umbi irio ni ku prove no wathithirie bau. Number two, my sister, issue ya Abdurahman, the chief officer, the footage za CCTV ni cionanagia Machakos clearly. Nu we wengwa ejire, nu wejire na gun, nu wakurukire, na mwanka thaa icio nthe ci recorded. Nderiwe in camera, nontu ni into bitina siri. Nu wawokere in na the goons. The same goons, icio iria ciejire in the assembly, na ni kuonania huyu ndiye ule, ako kwa ile CCTV ilionekana wapi, Machakos, akiwa amewalk na fulani. So we are 100% plus. Nguyu nwa aunire assembly. Thank you. Thank you. Ibwega sana mutegeri wa Meru TV, nontu bwa gwita na mbere kwithirwa uri amwe na batwi, utwatanite na batwi kuma kagita karia twambiririe. Itukwenda kwithirwa tukijukia biuria bikai kiri muntu uria wina kiuria wenthe, tukethirwa tukijukia biuria biaku. Na tafadhali, watukuria kiuria giaku, ndenda ukambira kiuria giakwa, ndenda ku direct ki muntu fulani, giakwa ndi direct ki muntu fulani, giakwa ndi direct ki muntu fulani, kenda muntu amenye kiuria gikwa gucokia. Alafu nikenda bomba kwithirwa bwicokerua biuria biu. Yes. Acha upewe mic. Asante, mbitagwa Gerald, na iko sawa? Iko sawa? Iko sawa. Kiria, uni mbitagwa Gerald, kuma Isiolo, na kiuria giakwa ndiria ngiuria ki Mheshimiwa Karithi, nkamuria atwira i policy itathithitue i MCAs. Na kuringana na nthikirite our current MCA akiaria, naririte sana, akiuga, "Twathithia uu, twathithia uu, twathithia uu, twakinya tukaingirwa." No atwire i policy no ijiri ira itabwithua, amba ikiumba kubwithua, ciatethia ku guide the, what he was talking about. Thank you. Thank you. O muntu anuti kiuria kiawe, please, eh? Okay, thank you. Maritwa mbitwa Wilfred Mutethia, mimi ni mkaaji wa Isiolo. I'm allowed kuongea Kiswahili, si ndio? So, my question goes to Karithi. Still kwake. Now, sijui kama nitaichanganya swali plus comment, I don't know, because ni kama kidogo hakuangi Isiolo. Na ndo sababu saa zingine unaambiwa kukuwa updated ni mzuri. Kuna platform za Isiolo websites. Ni ukweli? Ushaivisit hata moja? Hiyo ni kitu nataka unijibu. Sababu niko na evidence hapa. Mheshimiwa Kiambi wa Wabera Ward. Kiambi wa Wabera nini? Akitable motion ya tukuwe na automated ways of collecting revenue in Isiolo County. Where were you? Tell us. Sawa sawa. Number three, kwa wale wenye wako hapa and those working in the county executive, kindly, hii shida tunakula sisi kama wananchi wa Isiolo. Haswa sisi wenye tumezoea kusema jamii, community, watu yetu. Hii ndio shida yote umetuletea. Sisi kama youth, shida imetoka kwenyu, kwanza wazee. Sababu nini? If today I want a job in Isiolo County, lazima niende kwa wazee community. Na kama hawanijui, nitapotelea kwa kichaka. No one will care for me. Tuambiane tu ukweli. Wazee wa kijiji? Wazee wanajiita community. Haswa the so-called wazee wa Meru. Wa nini? Wa nini? Those wazee ndio wametukula, wametumaliza. Personally, sisi kama youth. Because whenever I want a job, enda kwa community yako. Na hiyo ndio tabia governor ako nayo. And this is the reason why he is not working still up to date. Because when he want to work, ataanza kwanza kusema, "Let me kwanza find for what? For community." Yeye ako na pesa za kuchangia community ya Waborana, Waturkana, Wameru, and so and so on. Hizo pesa zikiwekwa pahali moja, zinafanya maendeleo. Today unasikia 36, sijui advisors and whatever. Hao 36 today I count. Nimejaribu kupiga hapa hesabu, wako 36, ndio? Kila mmoja analipwa 200,000. Mshajiuliza ni pesa ngapi per month? That is a total of 7.2 million per month. In a year, that is 86.4 million. In 5 years, that is 402 million. Kila youth, kila bodaboda shed yenye iko hapa hivi wachukua watu tano walipwe 15,000 kwa gate out. Ni nini ndio tuwezi transform? So, kwanza wazee wajilaumu na huyo governor. Kuna kajina umemuita ni tu unafanya na hiyo jina. Or Mister Kata. Because still again, I point this question to the national government, hata kama iko hapa, I don't know. Hao ndio shida ingine. Wao wanajua mtu ni wa shortcut, amepelekwa kotini, but because money has power, wanamrudisha wapi? Today, our Ethics and Anti-Corruption Commission imecapture. Wamekomboa kwa clerk wa county assembly, wakitaka kuinvestigate yeye, hawezi, wanaogopa kufurushwa. Sababu nini? Wizi umekita mizizi Isiolo. And for me, it is like Isiolo is not a county. Because hata jana nilishangaa kwa one of the TVs, ndio wakionyeshana wale magavana wamekuwa, washaikuwa tried to be impeached, and those who have been already impeached, ati wako 11. Sijaona wa Isiolo. So that means Isiolo is not a county. It's just a home of scandals and all types of fracas. I am very sure some things when you are talking, let's not beat around the bush and say that kuna nini. All this condemnation that bring about here, kuna mahali tunaweza isolve, if I'm not wrong. MCAs have played their role. If it were not for the community that is pushing for, na ni, sijui hata nitazitaje because mi naona kama ni upuzi tu. Ati community, sisi Wameru tuko milango ngapi? Milango, madirisha. Mimi nilizaliwa bila kujua milango, madirisha. Nimezaliwa hapa Isiolo. ID yangu inasoma hapa. Nimesoma hapa Kisimao Kichaka. Mimi nimeona watu wakipigwa marisasi na magaidi. Sasa wengine wamekuja juzi ndo hao wameanza visanga sasa. Mimi hapa naumia. Nimesoma, nimemaliza. Kazi hamna. Nikikupiga ngeta kwa barabara usinilaumu. Unajua chenye mlifanya. Thank you. Usipigane ngeta. Usipigane ngeta. Nkwenda mbitwa Kirera, ndenda kuthithia contribution kidogo in support of what the majority have said. Inya nontu gwa kumandiriti sini nkugurwa mono ukirigara i mantu jaria ukwigua matu jaku. Yes. Actually, kwi riitwa batatumira riitwa impunity. Kuthithia untu tu kimatharau nontu tugakuuria. Kethira ngutumira Kimiru gikiega. It's like Isiolo County ni uti no tugeta. Kiria mbeterete kwigua nandi breaking news. Ikwigua Isiolo ithugania Kenya ya nthiguru ijiri. Imbi tutimio biiri, twina speaker bairi, twina clerk bairi, mbunge ijiri, twina mbunge ijiri. Hey. Nandi nkaigua kwina country ijiri Isiolo, ni maka. Nontu turikua biiri, biiri, biiri. What am I talking about? Impunity. Batwi turiona special issues cia Kenya Gazette. Undu nyiru ikangasitwa i county, the sitting house ya county ya Isiolo. MCAs baria boteta barendi, baritongeretwe with the able speaker. Let me use that term, the able speaker. Koto. Bageta koti, tuka issue kairi na a supplementary issue ya Kenya Gazette ya kurivoke sitting iria iri Oldonyiru, which is running as we talk here. Na kikao gikathithua Oldonyiru, na twina county commissioner, twina regional commander, twina polisi, twina jeshi, giakarirwa, giakabonye TV, na gikaretwa K News. Ngoria, surely. Yani, guti muntu umba kuga, "No, no, this was revoked. It is illegal." So, Isiolo i kaunti ya mwanya. And even court ilikataa. Kila kitu kimekataliwa, kitu unasikia kinaendelea to the contrary. Hiyo ndio kwa kuimbo noko. Rojo kamanga Tuesday bakethira baino, na bangi bakethira baria. Our court. Ugwe kwi muntu ndaigua oria agua atiri, a comment very favorably, akiuga uria antu bati qualified. Even Daktari Majau, eta to an extent ya kuga, tutikwenda evidence nyingi mono uria muntu etite koti, nubwathoma. Lawyers betu nontu ni uria beetire, tontu kuna muntu akiuga there was no sitting, which was there. Na twakirwe inya baina twona kimitandao, county yendereete, assembly, na lawyer akauga there was no sitting. Yaani uti wakiri umba ku challenge lawyer, ba another party aboria, muntu uu ina athoma, nubathoma, nu uri lecturer we class-ini. Okay. Kenda twija kureterwa uria wigirwe riitwa riria kuga iria, irietu, ibo batutongeretie ba. Ukethira tu muntu arukirwo akauga uria akenda, no muntu ukamuria. Pesa zinafanya kazi. Okay. Nandi, uni uria mpomba kubora ndu aja, Isiolo County Murungu wake tweterete atutethia. Everything else. Thank you, thank you. Okay. Kuna huyu madam hapa. Madam. Gender. Mugeni. Ikwega. Marietwa mbitawa Simon Mutua. Kiuria kiakwa ni kiendekeza ki Karithi. Hey, Karithi. Kuhusu na area ya Obera MCA Selesio Kiambi. Uni mbonete ki mwaka yo mbere na yo ili, yo ithatu, yonthe akithetera barabara. Utiro ndamwachia kuka na kunya ngavana e mahali. Nuko mutalira barabara na akao inya ngui eta chithima cionthe. Ya Obera athimite barabara mwaka yo mbere akathima barabara ngui zaidi ya 10. Mwangaza, Kiwanjani, pia mwanka Chechelesi. Na barabara iria ucithiata mwanka nara na akathiata kila mahali kuonthe. Lakini but mbeca ira icironekana maratathine, iya akairutite ngui, lakini weta ki ground, watiri muti kintu ya kiu kiwita athia. Guti kintu kiu kithithikite. So, kintu kiria ki ndene ya Isiolo, kintu kia mbere corruption. MCA nakuruta ngugi yake kama kawaida, lakini but kiro uria abati kwithira ari in charge kenda arugiriria mbeca. Kwatuika ithina, untu mbura igakura thaa ii, madam woke kolo karinga round area ya Obera, kwi no utumba wita, kwi no mbikia kuruta iratu kenda umea wita na mau. So MCA uyu mantu jaria jonthe aroma ndene ya ikaro bionthe na inya county assembly. Na nu ari muntu nyombere ku motion uyu ya ku impeachment. Yo kwinga ngavana nontu wa ngakuna rombo miaka 3 mwanka kwa kinya mwezi etwa msee ya barabara. Untu ethetera barabara yonthe, cibitari ciona ndawa, kila kitu kionthe. So corruption Isiolo ningiite untu bunene. Untu ukiagula ukailinya macibitari ndawa uticio. Muntu, yani, thaa ii gwikara Isiolo, urongo ibo bwina haki, urongo ibo bwina ukweli, lakini uma kwatwika uma ibo bukwa urongo. Okay. Thank you. Thank you. Madam? Okay. Asante sana, hamjambo. Kwa majina, uni mbitawa Doris Muriungi, na uni ntikwenda kuuria kiuria, i comment yekwa imwe nkwenda kumake. Ndiaria nti mwanasiasa, uni ndi mukaaji, muntu wa kawaida wa Isiolo. Na bwinthe bukwigua uria twoerwa, na mantu jau ja kwarua jonthe nkwigua ijama. Uni comment yekwa uria mpumba kwaria, ndenda gwa appeal to the president, ndenda gwa appeal to the president of this republic, Daktari Ruto, athithie uria President Uhuru athithirie Nairobi County, nontu bukwigua twina thina left, right and center, kotini iti ututhikira, uti, ti sheria tukuthingata, askari ti administration iriku kana iriku bumba gwita butetheka. We are desperate. Tuurie president ombe kuthithia uria Nairobi County ethithirue, atutarire muntu neutral, arun this county up to 2027. Ngavana enda kuromba kura kairi arombe, baria bangi bakurwa nabo nabo barombe, antu ba Isiolo twitarire the right choice. Twambite kurogoka for those 2 years, nontu destruction iria ithithitue in our county ya property ya mwananchi na gukosa services, ni untu butuma tukaigua twina kiriro mono na kwithikira sana. Thank you. Thank you. Thank you. A question? Mariitwa mbitagwa Makena, kuuma Isiolo County, Wabera Ward. Ndina biuria biili. Na before biuria biakwa, ndina also comment ki speakers betu bara baria iruari, challenges ira ba raise ira ciutu affect turi antu ba Isiolo, bakulwa i challenge ya tribalism na nepotism. Nontu in Isiolo County, kenda wona ngugi no mwanka withire ukimenya muntu fulani. So for us to be employed in Isiolo, it is a matter of who knows who. So that is one of the challenge among so many. Kiuria kiakwa kia mbere, ndienda kuuria Bwana Mugabe. I believe, ki government yetu ino thaa ii, it is the third governance since devolution. Na according to my understanding, devolution means it is a way of promoting local development. Na locals betu i leaders bara bainara mashinani piu. Na rira urank in the ratio of 10, wauga Isiolo, county yetu ya Isiolo, umbikia umea 0.5. So my question is, kuma governance ira ya the first governance, second, and this is the third. O a third kwitwika atu perform nontu ni mugeni. What about the two others who were there before him? For me, ndithwania kenda county yetu ya developed, bara bena thina i local leaders, yabo MCAs. And according to my opinion, if there are people you are supposed to recall, ni MCAs. Nontu ibo batikurita ngugi yoo ira bai mandated for, like oversight. Kuma ngavana ura ari kuo, the first one, the second and the third. Kiuria kia biili ki Karithi, uwire biria biutuma kwithira kutina development ni illiteracy level. Ka Isiolo tutithomi, kenda twithira tukichala atongoria batithomi, kana thina inairi? Ndenda kwanza kiuria kiu, Mheshimiwa Karithi. Thank you. Okay, thank you. Atu answer biu, then tuchukue tena. Tutarudi, tutarudi. Karithi bia wi wingire mono, amba kuurwa. Yes, answer, answer, alafu tutachukua nini ingine. Thank you so much. Thank you so much kwa wale ambao wameuliza maswali, na mimi ningependa kurudisha pia kwa watazamaji wetu. Tulisema kwamba katiba ambayo ilitupatia devolution 2010 imepatia watu sita kazi ama imeajiri watu sita kazi, akiwemo rais mpaka MCA, na kila mtu ako na majukumu yake. Mheshimiwa Musa can bear me a witness because he was there earlier before. MCA ako na mambo matatu ambayo anafaa kuyafanya. Nikirudisha jibu la Bwana Mutethia, ako na majukumu yake ya kufanya, na kazi yake moja ni representation, kazi ya pili ni oversight, kazi ya tatu ni kulegislate mambo ya sheria, kazi ya nne ni kupitisha budget. Budget ya county huwa inapitishwa na mtu anaitwa MCA. Yeye ndio huangalia zile sectors ambazo zimekuwa devolved, na anatenga pesa na anahakikisha kwamba hizo pesa zikitengwa zimemfanyia mwananchi kazi. Nilianza kwa kusema, Madam Cheupe, kwamba hatujakuwa na, tumepitisha bajeti tatu, tuseme kwa hii serikali ambayo tuko nayo wakati huu. Tumepitisha bajeti ya kwanza ya 2022, 2023. Hiyo bajeti huwa inapitishwa na MCA. Ikipita, iwapo kama executive hatafanya kazi, ni wajibu wa MCA kuhakikisha hata ameenda kotini, kuhakikisha hata amefanya vituko yoyote, hata kwenda maandamano, tuone ya kwamba ile fedha ambayo ilitengewa kama ni upande wa barabara, elimu, hospitali, haikufanyika, tusikie kuna raising of alarm. Hatukuwahi kusikia kitu kama hiyo. Hiyo ni mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili, 2023, 2024, ikapita, ikapitishwa na MCA. Ile kitu ambayo tumekuwa tukiona ni vituko na sarakasi. Leo hii mwaka wa 2025, 2026, ambao tunapitisha budget, ndio tumeanza kuona MCA wakijitokeza wakifanya mambo ya impeachment. Na wakati huo mwingine hatukuona. Swala langu si kwa mtu yeyote, nimekuja kwa assembly nikisema ya kwamba assembly yetu ililala mapema, walilala kwa kazi yao, na yule mtu ambaye alijua kufanya kazi yake alifanya na akawalalia, akawapora. Nilisikia one of our speakers akisema MCA walilaliwa wakipewa mlungula. Ni ukweli. Tuliona wengine wakipigwa picha wakiwa Dubai, wengine wanapigwa hata na suti ya jeshi, wengine hata wanaenda Mombasa. Hizo tours zote ambazo walienda, hawakuona ya kwamba mwananchi hajapata barabara, hajapata title deeds, hajapata hospitali mzuri, hajapata hizo vitu zote kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, na leo ni mwaka wa nne. Hiyo ndio ilikuwa swala langu kuuliza ya kwamba, kwa sababu ni wajibu wa MCA akipitisha budget, aje pia kwa ground afanye kitu inaitwa oversight. Na akiona hakuna oversight, ako na haki ya kupiga nduru, ako na haki ya kwenda kotini. Mimi nikiwa Karithi vile ambavyo niko, mwaka wa 2023, mwezi wa 8, niliomba maandamano, peaceful demonstration. Wengine hata waliona nikilala huko kwa lami, nikiuliza pesa yetu ya kaunti ya Isiolo haitumiki vizuri, hospitali hazina dawa, watu hawajapata title deed, watu hawajapata drainage mzuri. Hakuna mtu aliongea. Tukamaliza hiyo mwaka, tukakuja hata mwaka ya pili. Leo hii ndio nimekuja kuona, hata wengine waliniambia, "Wewe Karithi uko na wazimu, unaenda kulala kwa lami, wewe unakaa ni kama uko na wazimu." Okay, mimi nilinyamaza kwa sababu mimi ni raia, lakini nilikuwa nimeona danger ambayo ingeonwa na MCA na araise alarm. MCAs wetu, kuna baadhi ya wale ambao hata tulikaa na wao, madam. Nataka nikuulize. Ndio. Nataka nikuulize swali. Naam. Tena, madam, ukiuliza, naomba tu niulize hivi. Ngoja. Karithi alinote the questions zile aliulizwa na members. Nimenote. I'm hoping so. Nimenote. Ndizo najibu. Sasa kwa hiyo swali? Naam. What if, just what if? Yes. Kuna kitu ingine iko ndani, apart from hii nyinyi mnaona ya kupewa mlungula? Because nikipanga hii kitu, you know, nilikuwa napigia, naam, leaders, right? Yes. Na wale wengi, the sitting now, yes, wengi waliogopa sana. Mimi siwezi ongea nionekane kwa TV na hii inaweza fanyika, hii inaweza fanyika. What if MCA babo kulauma? No kwithwa kwina intimidation fulani, ukiongea nitafanya, ukiongea nitafanya. Ikethirwa wi tukinyite to that extent, yes, then don't you think antu baa no bethirwe batina voice kwaria nontu muntu no okira pengine nikiongea? Mtauliwa. Si pengine, kwa MCA na arathirwe. Okay. Well, Madam Cheupe, asante sana. Hayo maswala yote, MCA amechaguliwa na wananchi. Gavana amechaguliwa na wananchi. Hata president amechaguliwa na wananchi. Yes. Na ndio tuliona hata Gen Z wakiandamana wakienda mpaka mbunge. Hatukuona MCAs wetu wakija kwa wananchi kutuambia ya kwamba either wamefinyiwa ama wamedhulumiwa, hatukuwaona hata siku moja. Hatukuona mkutano ya hadhara, MCA akiweka, akija akisema, "Hii budget ambayo tulikuwa tumepitisha ya mambo ya mandawa, mbona hii hospitali haijawekwa dawa? Mbona hapa hakujajengwa ECD classes? Mbona pale hakujafanywa hivyo?" Nafikiri nimejibu hivyo. Nirudi kwa ndugu yetu Bwana Gerard. Gerard ni mfanyibiashara na ni ndugu wetu ambao tunamheshimu sana. Ameniuliza kama ya kwamba hakuna sheria hiyo ya revenue collection. Yeye ni mfanyibiashara na ako soko. He can bear witness that yeye hajawahi lipa pesa ya ushuru kupitia system ya serikali. Amekuwa tu akipata karatasi, either ya receipt na hakujua kama ni original ama kama ni ya ukweli, akalipa either shilingi 1,000 ya mzigo ama 200 ama 300. Ndugu yetu amesema mambo ya corruption. That is corruption. Because ukienda county kama Meru, uende county kama Samburu ama Marsabit, tumeona county ambazo devolution imefanya kazi. Enda mahali kama Kakamega, mahali kulikuwa na huyu governor zamani amekuwa waziri wakati huu. Tumeona county ambazo zimedevelop kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya good governance, kwa sababu ya goodwill ya good leadership. Kwa hivyo, sisi tunasema, Bwana Gerard na mkaaji wa Isiolo, assembly yetu watengeneze sheria na ikuwe implemented vile Mutethia anasema ilitengenezwa, but imekuwa implemented. Wale tumekuwa na wale afisa ambao wanaitwa enforcement officers wa county ya Isiolo na wanalipwa mshahara, hao ndio wangefaa kuenforce mambo ya hiyo policy ya mambo ya ukusanyaji wa fedha zetu za ushuru katika county yetu ya Isiolo. So, Bwana Karithi, according to the young man pale, yes, alisema MCA wa Bera alipeleka motion, ndio, ya the same. Ndio. So what happened to the motion? Kama ilipelekwa na ikafika kwa mbunge. Yes. Na sasa tunaona bado mnaendelea kulipa pesa cash. Yes. What happened? What? What happened to the motion? Kama ilipelekwa na ikafika mbunge? Hiyo motion ilipelekwa, Madam Cheupe, na mtazamaji wa Meru TV. Na hiyo motion haikupita, ili collapse kwa mbunge. Na haikuendelea. That's why hakujakuwa na kitu tunaita enforcement. Na ukiingia Isiolo saa hizi, wewe umetembea tembea Isiolo, hata kesho unaweza tembea. Kuja na mzigo wako. Pesa ya ulipaji wa ushuru wa kaunti ya Isiolo. Kile ambacho mimi nasema, sisemi pesa ikuje kwangu ama iende kwa mtu mwingine. Nasema pesa ya kaunti ya Isiolo haina good governance, haina good management, kwa sababu hatuna policy ambayo ina guide mambo ya county revenue, kuwa ile pesa ya serikali ikisanywa iende mahali pazuri, inaenda kwa mfuko ya mtu, inaenda kwa risiti ambazo ni fake. Okay. Nikimalizia kwa swali letu la dada wetu Makena Sipe. Sipe amesema mambo ya illiteracy. Nitasema mambo ya illiteracy kwa sababu gani? Ukipewa nafasi ya uongozi, wewe unafaa uyatekeleze yale ambayo umepewa na katiba kuweza kuyatekeleza. Gavana ama MCA, kuna sheria, na ndio nilitangulia nikisema ya kwamba sheria ndio govern serikali, na wananchi pia wanagavaniwa na serikali. Kwa hivyo, kama hatuna sheria, ni kusema kwamba labda ile bunge haina uwezo, haina capacity, wale ambao wako ndani hawana capacity hiyo ya kupitisha sheria. Na ndio tunasema ya kwamba kaunti ya Isiolo, vile mwenzangu anasema, it's either tuwe na dialogue, watu tupatane. Tuwe 2027 tunapokuja katika uchaguzi, wananchi wasichague pesa, kwa sababu wananchi wetu wa kaunti ya Isiolo mostly wanachagua pesa. Ukikuja na pesa, hata kama wewe hujawahi kanyanga shule, vile mwana Mayo anasema, utachaguliwa. Na hiyo ndio sababu ambayo tumekuwa tukirudia kila wakati. Tunachagua uongozi mbaya, ule uongozi mbaya unatuharibu, unatukanyanga, unaturudisha miaka mingine 50 nyuma. Tukija kuja kufikiria, masaa yametupita, miaka imeenda na muda umeenda, watu wanabaki wakiwa maskini. Thank you. Wito wangu ni kuuliza kwamba zile vita na mizozo ambazo ziko katika kaunti ya Isiolo, viongozi waje pamoja, tuwe na dialogue, watu waongee, wazungumze, kwa sababu hao watu walichaguliwa na wananchi, na wale ambao wanaumia katika kaunti hii ya Isiolo ni wananchi wale ambao waliwachagua wale viongozi. Thank you, thank you. Kuna swali yako? Kuna swali yako? Asante sana mtangazaji wetu. Ngoja ajibu, tafadhali. Asante sana, Cheupe. Na mtazamaji wetu wa Meru TV. Nikijibu swali ya dada yangu about the issue ya governors na Isiolo kutoka vile tulianza, nataka kurudisha tu kidogo, nachukua dakika moja tu. Dakika moja. Kwa Prolegomena ya Misri, Egypt, kulikuwa na mfalme anaitwa Farao. Seti alikuwa na kijana ambaye alimpea mamlaka. Alikuwa anaitwa Kabidhi Rameses. Namaliza. Wakamkabidhi Rameses. Rameses, wana wa Israeli walikuwa wameongezeka sana, na akaona ni kama utawala wake utayumba. Huyu Seti kwa council yake wakamwambia achukue, aoe bibi wa pili ambaye alikuwa anaitwa Nefertiti. Nefertiti ndiye alikuja na ile wazo ya kumwambia Rameses II, wakati huo Rameses alikuwa ameconquer Jordan, anaitwa the Lord of Two Crowns. Wakati huo ndio alikuwa akamwambia, "Hawa wana wa Israeli, utoe amri, wale watazaliwa wa kiume ndio wasiongezeke, wauawe." Wakati wa Musa. The story ili, wale walikuwa wanazalisha, kuna kina mama wale wakunga, kina Pua. Nataka kurudi hapa Isiolo sasa nikueleze. Isiolo County tumekuwa na Farao wetu ambaye ni Seti, ambaye amekuwa akituletea Rameses wake, ambaye ni Farao mkali sana kuliko babake Seti. Ndio aliitwa Lord of Two Kings, ambaye alioa Nefertiti kama bibi wa pili. Sasa nataka kukueleza, kutoka Doyo alitolewa Helu, tukaletewa na Seti. Seti akatuletea Rameses. Rameses ametuolea bibi wa pili. Anaitwa Nefertiti. Jijasie wewe mtu wa Isiolo. Asante sana, Mungu akubariki. Thank you, thank you so much. Kuna mtu kumbira ritwa Richo, Richo Njogu, akawa listening from Sweetwater Isiolo. Kuna mtu gwitwa Igweta, arimbira antu ba bonthe burari supporters ba ngavana. What happened? Bwachange mind bwambiria kurea kumusupport? Nkwenda kwambiriria kenda mambo ucokie point imwe aki, my dear Kesh. My sister ameuliza a good question. Oria atiri, Isiolo kete athomi. Isiolo kete athomi. Kenda batwi tumba kwithira, nontu kiuria kiria githioririe, ka tutina illiterate. Nkwenda kuuga, my sister akuria kiuria kinene na kirito. But thina iria rio ti athomi, bati athomi bario. Athomi betu bareaga powers nontu bwa kwithira baumite ki background imwe itina urito, kana batina godfathers. Imbambiririe kuuga, my sister, in Isiolo, kando na kwithirwa wina godfather, kenda wumba kwona position fulani kana wandikwa na mwakanya mubuko yuthire yuritoi. Na kando na kwithira ki viongozi bara, even the community yeongwa ina thina eu. Kenda watwa njara ukinyithua antu ana, no mwanka undimandwe kina kiria kingi, kenda umba kwithira wakarira position fulani. Nkoria atiri, kwi ana tuchangira, kwi ana tukurombera bursaries, kwi ana tukurombera hapa na pale mwanka bakaumba kuthiria cukuru. At the end of the day, mwana waku urutethia ri? Na antu bo bena kiao bombikia utethia wa county, ni akinya to the level fulani. Lakini nontu nu wejire akuwete njara, hiyo ndio ina determine a lot. Ngavana we tuthangikitie mwanka tukarora tukurira. By the way, kamba mbiririe uria Kesh oriria, umbiria ikuma 2013 mwanka thaa ii. Kotire utona kiongozi umwaya. Ngavana Ndoyo akija uti muntu amwichi Isiolo. Eire from outside. Kwaria mi muciarwa Marsabit. Eire kuma ng'ambo. Areya wati njara turerwa unu abukujenga na unu akwa ngavana na araa. The same mwene kuua, yau hapana, ini nkwenda ukarira ningwa. Neya akarira ou. Ona butibatirite, abira ari, ambite mburairi muntu ungi. Eya wete njara, neya arikira methene, kawa uria ututhangikie rua ri, tutamona, tutina history yewe, tutichi background yewe, na utiu tukumenya umuhusu. Nio thina iria iri thaa ii. Kwi kiuria kiorua atiri, the 99% ya baria bakari nthi aa, ibari supporters ba ngavana, na atakura karikire. Kancokie kiuria kina njira ekuuga atiri, mheshimiwa umwe etagwa Mpuru kuma Meru auga, "Itaichi nio nkerie ndu." Itaichi nio nkerie ndu. That means, bila kujua, unaweza fanya mambo mengine. But yetu, nika twerirwe na turarega na bangi baichi. By the way, uni na ngavana twandipire on 30th April 2022 mbere turinga kura. Na some of us, Karo tura, Gerard tura, kana mpia atia, bara tukari nthi methene. Na riria ngavana aikirie mwambo jumwe jutumire ndaiko nkuru yakwa yaunika, ekuurua i kansula yeru, aramuuria ngavana, "Irua ri nontu weja ki mucemanio na deputy ungi, na indirona Reginald we wikira mumiru ungi mungi, na atia gwakara?" Amwire, "Kura cia Somali ntiire ni nkumenya nkauma bo Isili, na bara bari Isiolo bandingire kura. Na ki mumiru intengete ngiri milioni 40." Ndoria, "Are we a commercial?" By the way, madam, nilifeel, na ndaigua kurira methori. Nontu riria arikirie kurumaniria mumiru na mbeca, amurumire, andumanirie na mami, andumanirie na mwarochi, andumanirie na mwekuru na everybody, batu turi antu ba kugurwa, aya yetu i mbeca ti power. And with that day, nontu tutwikire mirigi, tukaria nthi, tukari nthi na turambia njira ingi, mwanka tweta kuthithia agreement na the Doyo na bara bangi, nikenda turie line up ingi igwita, nontu itwonere ukweli kukwambiriria madharau mapema. Uti muntu ambikia kwia, aita jamii ya Meru yonthe uria ng'ana Reginald, yumire uria umire, na amiaindi yukieni within 3 weeks, na aria uchange mind, na etake another tribe. Untu buu bwaire na pain, na buratuma bamwe buraumirira. Na ata nkwenda kuua, Kayole atutigwa kwithira kautigwa ni ukingi. Ni antu bawita bemweleawa wora bugwita, na tabia ciawe igacindi. Tu, mukethira kwi mwekuru mwanka thaia usapoti Kayole, no ngati na kiongo kibui. Kuringana nake na speech iria yumire June, arungi undu nyiru na Mike, urarumire ekuru, no kethira mthai kwi mwekuru akua Kayole no amusapoti, ukweli ajielewi. Uti muntu ambikia kuruma ekuru na abarumanirie mwanka na nani, na imwekuru mukuru umwe no inaina amuruma kiasi kiria amurumire. The same day, my dear, nkauga atiri, kiria antu bairigirite ki Kayole tikio kiku. For example, jamii yetu ya Meru, giti kietu kiria kiakariri, my dear sister, uria kubati kwithira akari nthi a Lucy Moria, na ari ki Public Service Board. Na ntuku iria position iria yaumire kwatuika ni kwa replaced. Kayole etire through mirango ya akuru, kwigua akua no oririe akuru. Ntikumenya kethira qualification irela, kana ni akuru uria bakaua. Akuru ibetire bararea kwangiri na muntu umwe, arauga ikio kiatumire ira mwiku from Nairobi, eya no amukaretie kiria kiari kia Mumiru, na mwanka ethirwa ari no chief officer. Two, ntikurega. Ki baria batirwa ki Kayole musupportitara campaign, na baingire three chief officers. Well, and we agree. But ki 18, baria babatire ki constitution. Ari uchenje bauma 18 to 38. I percentage ikwe atwere nimbi atwongelere. Ikio kiatumire ona pain inene, ki babaingi bamwe baracietwa baria bakari nthi. Kia three, Kayole narwite na batwi Ameru, mono mono mbuga ya Ameru, ara onthe turi ni atunyilakia. My dear, flood ireja, ireta undu, ireta marti. Ngavana awerekeleste mwanka ekinya ngairia na ndege iturairite itethakia antu. The same the following year, ira flood Mbula Pesa na Kiwanjani area witwa Mwerene. Nyumba ireta, antu barakamatwa, even pole muromo itonekere. Na ata baku expect gari turingiendelea kwithira jamii amusapoti, arathithiria ugu. My sister, thoko 99% ni ya Mumiru. Na itu twi thokone era. Monki ywejire, yuraithia thoko na 90% ya thoko irathira ikuthira. We remember thoko ni yayite itarata ria kuti. Amekire sure akureta mabati ya waka, na gwonka muntu ari ku, kanthirieni please, alafu mpeane kanya. Na gwonka muntu ari ku, my sister, na aerwe 20,000, 20,000 each chochoke biashara. Imbi yapenere ki this regime, itaombere kuthithia uu. By that time, allocation yetu from national government, itari kuo, teri kwirua ri. Nthirie nkiuga atiri, my sister, batu ndene town ii, twina sewage ituririte for long. Mwanka thaa ii flood ndukene cietu. Kwina ngari ya county council ithuranakia taka. Ithiurunkaa mwanka nja cia baria tukuweta nau ndene. Indi kwambia mukuu nontu is the Meria zone. Mwanka Mwangaza, ndienda Mumiru umwe arungame ambire irakuluka au even a single day yuthurania takataka. Katwire aira, na ithu tukuria ushuru. Thank you. So, madam, kwina reasons inyingi iria ciumbi kiutuma jamii ya Meru ithire pull out gi Kayole, nontu bwa expectations iria twirigirite itathithika. Thank you. Sister, utwira bwega twanukulukirire thoko. Thank you. Thoko iria urumionere, niwe ikari kuuma igita riau. Na mwanka thaa ii, eeta atonyo, amiringa mbicha, na akairinga mbicha, urendeleete. Tukiuma aki, Muchaina akapark, amuthiata Nairobi, wita umwakira nyomba ewe South C. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kwina mtu, kwina kiuri kii giaku, madam? Kiuri kii giaku, kwina muntu kumbira, mburirie madam, itwonete kwina nominations inyingi ikuthithua, na tutomba kwithirwa tukiona ladies sana. Nandi nakuuria kethira pengine babu butina that initiative ya guciumbiria kenda kinya babu bwithirwa bukia nominated, kana niki nontu bukwoneka butiri utongeriene sana bwa ndene county, utakuwa unajibu. Nataka tuchukue ingine pale moja. Swali. Alex. Ibwega. Naitwa mbitawa Kimathi Joseph, ndi mukaaji wa Isiolo, ndi umwe wa viongozi ba Isiolo. Mbere ntirauria kiuria, kambue, madam ukithithia kana Meru TV kana Meru FM ikithithia kikao ya kiringi, uni nkwea gwikiithira mbua ni umwe ya uni support ngavana. Ura ekirwa allegation sana, na ti kumaanisha nontu ngavana awekirwa allegation, kati na supporters. Aina bo, so endi, ura mbona na ara nangi kugwithua. Don't, ankugitira o hau. Don't judge before you ask. Okay, now. Antu bara tukumenya iba ngavana waliitwa wakakataa. So, batu tugeta muntu ni tukumenya no ngavana akarega kwija, no geta ungi akarega kwija, we need to continue. Okay, ibwega. Yes. Ibwega, endi mbua, ini mbua nchererwe, ni tikwiri ngigara nthi ara, ngachokia chiuri bimwe, ndi ya bira nkwenda kuuria thaa ii. So, kambua ibwega, nontu bwa gikao kii, na iki kiega na kiya mara kwa mara, indi lakini tukabanga, indi tukeya twite kenda tumenya tungicuria. Antu benu ibo baregere kwija. Yes. Point of correction, now, tafadhali. Kiuria kia mbere, mburie ki bonthe baria baria untu ibaka ibo batira ikirira ngavana allegation, i ngavana ake athurirwe 2022. So, ngwitikia bacokeria untu kwina Karithi augire kwina from president to MCA. So, ti ngavana ngugi aki athurirwe, uria ungi kwithira akiura kuciuria kwina bangi. So, tukienda uigua twina mwakilishi wa MP au, atucokeria ngugi iria MP aritite. Mbite kiri MCA Kiambi, nontu inkwona ward manager, na inkwona secretary owe au. Ibarabara iana kiri barabara iria Kiambi athimite, ibarabara iana athimite cia mwangaza,